sagan af kettinum sem fór sínar eigin leiðir. Hún er alveg sönn og þetta gerðist einmitt svona. Fyrir langa löngu í grári fornestju meðan veröldin var ennþá ung voru öll dýrin sem nú eru tamin ennþá villt. Hundurinn var villtur, hesturinn var villtur, kindin var villt, svínið var villt, alveg gjörsamlega villt. En villtastur af öllum villtum dýrum var kötturinn. Hann fór sínar eigin leiðir í villiskógum og fannst allir staðir vera ósköp svipaðir. Maðurinn var vitaskuld villtur líka, hann var alveg hræðilega villtur, þangað til hann kynntist konunni. Hún tamdi hann. Í stað þess að sofa á votri laufdyngju út í villiskógum, fann hún notalegan og þurran helli til að búa í. Hún kveikti notalegan eldin í hellinum og hengdi hrossu fyrir hellismunnan til þess að draga úr næðingnum. Svo sagði hún, nú skulum við eiga heima hérna bæði tvö og myndu svo elskan að þurrka fótanum á þér áður en hún kemur inn. Kvöldið snættu þau villikindakjöt með villihrísgrónum, kryddað með villilauk og villiberjum. Maðurinn komst að því að honum líkaði betur að vera tamin en villtur og sofnaði sæll við heitan eldin. En konan vakti. Hún virti fyrir sér beinið við bó kindarinnar, stóra, flata beinið og virti fyrir sér táknin á því. Og hún fór með töfraþulu. Hún fór með fyrstu töfraþuluna í veröldinni. Villtu dýrin í villiskóum höfðu aldrei séð eld áður og þau veltu þessu fyrir sér. Villihesturinn sagði, ó, vini mínir, hví hafa maðurinn og konan kveikt þetta mikla ljós og hvaða menn getur að unnið okkur? En villihundurinn lyfti villtu trínu sínu og fann lyktin af steiktu kindakjötun og sagði, ég held þetta ljós að í hellinum sé gott ljós. Ég held ég verði athuga þetta nánar. Köttur, komdu með mér. Nei, sagði kötturinn. Ég er kötturinn sem fer sínar eigin leiðir og mér finnast allir staðir óskup svipaðir. Ég kem ekki. Þá getum við aldrei orði vinir og ný, sagði villihundurinn og hélt af stað til heldsins. Þá hugsaði kötturinn með sér. Það er auðvitað satt að ég er kötturinn sem fer sínar eigin leiðir og ég er alls ekkert forvitinn. En ég held satt ég fari og skoði þetta nýja ljós í hellinum. En ég fer auðvitað einn. Jæja, sagði konan, kemur ekki fyrsta villta dýrið úr villiskóum, hvert er erindi þitt? Villihundurinn svaraði, ó, óvinur minn og kona óvinur míns, hvað er það sem ilmaði svo dásamlega þegar ég var út í villiskóum? Ó, óvinur minn og kona óvinur míns, sagði villihundurinn, aldrei hef ég bragðað slíkt hnossgæti, viltu gefa mér annað? Þá sagði konan, villihundur og villiskóum, ef þú hjálpar manninum við veiðar á daginn og gætir helsins nætur, skal ég gefa þér eins mörg bein og þú getur í því troðið. Aha, sagði kötturinn sem lá á hleri. Konan er mjög vitur, en hún er ekki svitur og ég. Ó, vinur minn og kona vinar míns, sagði villihundurinn. Ég skal gera eins og þið óskir að þið lofið að gefa mér þessi dásamlegu bein. Príðilegt, sagði konan, og hér eftir verður þú ekki nefndur villihundur, heldur verður þú alla ókomna tíð kallaður besti vinur mannsins. Nussaði kötturinn, þetta er mjög heimskur hundur. Og hann fór aftur út í villiskóa, veifaði villtri rófu sinni og fór sínar eigin leiðir, en hann sagði engum frá ráðbreytni hundsins. Kvöldið eftir þurrkaði konan nýtt grængresi við eldinn, svo það ilmaði eins og nýslegin ljá. Síðar fléttað hún beisli úr hrossári og virti stóra flata beinið úr kindinni fyrir sér á meðan og hún fór með töfraþulu og fór með aðra töfraþuluna í veröldinni. Út í villiskóum krafsaði villihesturinn villtum hóf og sagði ég ætla að fara og athuga hvers vegna villihundurinn er ekki komin aftur. Köttur, komdu með mér. Nei, sagði kötturinn. Ég er kötturinn sem fer sínar eigin leiðir og mér finnast allir staðir óskup svipaðir. Ég kem ekki. En eins og áður rak forvitnin hann til að elta villihestin og fela sig þar sem ekki að heita allt sem fram fór. Jæja, sagði konan, kemur ekki annað villta dýr úr villiskóum. Hvert er erindi þitt? Villihesturinn svaraði, ó, óvinu minn og kona, óvinar minn, hvar er villihundurinn? Konan hló og sagði, villta dýr úr villiskóum, þú komst ekki hingað til að spyrjast fyrir villihundinn, heldur til að fá að bragða þetta góða gras. Ef þú leifir mér að setja þetta beisli á því, skaltu fá ég þetta góða gras þrisvar á dag. Ah, sagði kötturinn sem lá á hleri.
Konan er mjög vitur, en hún er ekki eins vitur og ég. Ó, húsmóðir mín og kona, herra mín, sagði villihesturinn. Ég skal þjóna ykkur ef ég má fá þetta dásamlega gras. Prýðilegt, sagði konan, og hér eftir verður þú ekki nefndur villihestur, heldur verður þú kallaður þarfasti þjónninn og þú skalt bera á okkur milli staðum ókomna tíð. Hnussaði kötturinn. Þetta er mjög heimskur hestur. Og hann fór aftur út í villiskóa, veifaði villtri rófu sinni og fór sínar eigin leiðir. En hann sagði engum frá ráðabreytni hessins. Daginn eftir fór villikýrin upp að hellinum alveg eins og hesturinn og hundurinn áður og kötturinn elti alveg eins og áður og allt fór á sömu leið og áður og kötturinn sagði hið sama og áður og þegar kýrin hafði lofað að gefa konunni mjólk á hverjum degi skiptum fyrir grasið dásamlega fór kötturinn aftur út í villiskóa, veifaði villtri rófu sinni og fór sínar eigin leiðir en hann sagði engum frá ráðabreytni kýrinnar. Daginn eftir athugaði kötturinn hvort einhver fleiri villidýr fær upp að hellinum. En ekkert dýr var á ferli í villiskógum, svo kötturinn fór sjálfur upp að hellinu. Og kötturinn sagði, ó, kona, óvinnar míns, hvar er villidýrin? Og konan hló og sagði, villta dýr úr villiskógum, þú komst ekki hingað til að spyrjast þér villikúna, heldur til að fá að bragða úr henni mjólkina. En það er tilgangslaust. Ég hef lagt töfrabeini mitt til hliðar, við þurfum hvorki fleiri vini, ég fleiri þjóna hér í hellinum okkar. Kötturinn sagði, ég er hvorki vinur nýr þjóð, ég er kötturinn sem fer sínar eigin leiðir og þótt mér finnist allir staðið óskup svipaðir, vil ég samt að gjarnan fá að koma inn í hlýjuna inn í hellinum hjá okkur. Hvers vegna komstu þá ekki með besta vini mannsins fyrsta kvöldið, spurði konan. Kötturinn reiddist og spurði, hefur villi hundurinn verið eitthvað að blaðra mig? Þá hló konan og sagði, þú ert kötturinn sem fer sínar eigin leiðir. Og þér finnast allir staðir óskup svipaðir. Farðu þá bara þín eigin leiðir. Kötturinn þóttist verða leiður og spurði, má ég þá aldrei komin í hellinn? Má ég þá aldrei verma mig við eldinn? Má ég þá aldrei drekka spennmólga kúamjólk? Þú ert bæði vitur og fögur. Þú ættir ekki að vera svona grimm, ekki einu sinni við kött. Konan sagði, ég vissi að ég væri vitur en enginn hefur sagt mér fyrir að ég væri fögur. Þess vegna skal ég gera samning við þig. Ef svo fer að ég segi einhver tíma eitt hrósirði þig, þá máttu komin í hellin. En að þú segir tvö hrósirði, spurði kötturinn. Það ger ég aldrei, sagði konan. En ef það skildi henda mig, máttu sitja við eldin. En ef þú segir þrjú hrósirði þig, spurði kötturinn. Það ger ég aldrei, sagði konan, en ef það stildi henda mig skaltu fá spennmólga kúamjólk þrisvar á dag alla ókomna tíð. Þá sagði kötturinn, þú rossúð fyrir hellismunanum, þú eldur innstinn í hellinum og þið mjólkustjólur sem standi við eldinn munið það sem kona óvinna mín sagði. Og kötturinn fór langt inn í villiskóa og fór sínar eigin leiðir, svo lengi að konan gleymdi bæði honum og samningnum. Það var bara leðurblakan sem átti heima í hellinum sem vissi hvað kötturinn hélt sig og á hverju kvöldi færði leðurblakan kettinu fréttir af því sem var að gerast í hellinum. Það er nýfættur drengur í hellinum, sagði leðurblakan. Hann er lítill og rauður og konunni þykir mjög væntum hann. Aha, sagði kötturinn. En hvað þykir drengnum væntum? Honum þykir væntum allt sem er mjúkt og hlýtt og honum er mjög gaman að láta leika við sig. Aha, sagði kötturinn, þá er minn tími komin. Leðurblakan sagði við konuna. Ó, kona gestefa míns og móðir svona gestefa míns, villidýr eitt úr villiskóm er í glöðum leik við barð þitt. Á, ég hef verið önnum kafin í morgun, sagði konan, og það er gott að einhver hafi haft ofana fyrir drengnum mínum. Blessað sé þetta dýr, hvers svo sem það er. Það er ég, sagði kötturinn. Nú hefur þú sagt mig eitt hrósirði og nú má ég vera inn í hellinum alla ókomna tíð. En ég er samt kötturinn sem fer sínar eigin leiðir og mér finnast allir staðir óskup svipaðir.
þú ert mjög vitur köttur. Ég er það, sagði kötturinn, og þú hefur hrósað mér í annað sinn svo nú má ég verma mig við eldinum alla ókomna tíð. En ég er samt kötturinn sem fer sínar eigin leiðir og mér finnast allir staðir ósköp svipaðir. Þá var kona reið yfir að hafa talað af sér öðru sinni. Hún tók flata töfrabeinið og beitti töfrum til þess að hindra það að henni yrði á að rósa kettinum í þriðja sinn. Hún fór ekki með töfrast þölu af þessu sinni. Í þetta skipti voru töfrarnir þögulir. Ó, kona óvina míns, sagði kötturinn. Er litla músin þarna hluti af töfrum þínum? Nei, alls ekki, sagði konan. Aha, sagði kötturinn. Þá skaðar það mig ekki neitt þótt ég geti músina. Nei, sagði konan. Veit hann í snatri þá verð ég þér þakklátt. Þúsund þakkir, sagði konan. Jafnvel besti vinur mannsins er ekki nógu snari snúningum til að veiða mýs eins og þú gerir. Þú ert mesti merkis köttur. Ég er það, sagði kötturinn. Og nú hefur þú rósað mér í þriðja sinn, svo nú má ég drekka spennmólga mjólk þrisvar á dag alla ókomna tíð. En ég er samt kötturinn sem fer sínar eigin leiðir. Og mér finnst allir staðir óskup svipaðir. Vissulega hefur þú borið herri hlut í okkar viðstiftum, sagði kona hlæjandi. En hér koma maðurinn og hundurinn að veiðum. Það getur vel verið að þeir verði reiðir þegar þeir sjáðu hér. Þú hefur ekki gert neitt samning við þá. Það er rétt, sagði maðurinn. Nú er komin tími til að þú gerir samning við mig og alla menn sem á eftir mér koma. Ef þú veiðir ekki mísum alla ókomna tíð alltaf þegar þú ert í hellinum, þá skal ég kasta í því þessum fimm hlutum far sem ég sé þig og svo skulu einnig gera allir menn sem á eftir mér koma. Kötturinn taldi hlutina fimm og hann sagði, já, ég skal veiða mís þegar ég er í hellinum en ég skal aldrei vera þjóðinn og ég verð satt kötturinn sem fer sína eigin leiðir og mér finnast allir staðir óskup svipaðir. Sagði maðurinn. Þetta þrjúsku blanda sjálfstæði þitt veldu mér gremju svo ég skal kasta þremur þessara hluta í þig hvar sem ég sé þig. Og svo skulu einningin allir þeim menn sem á eftir mér koma. Andartak, sagði hundurinn. Þú hefur ekki gert samning við mig og þá hunda sem á eftir mér koma en ef þú verður ekki góðu við barnið alla ókomna tíð skal ég elta þig og þegar ég næðir skal ég bíta þig og svo skulu einnig gera allir hundar sem á eftir mér koma. Kötturinn taldi tennur hundsins. Ég skal vera góðu við litla snáðan alla ókomna tíð ef að togar ekki of harkalegi rófuna á mér en ég er samt kötturinn sem fer sínar eigin leiðir og mér finnast allir staðir óskup svipaðir. Sagði hundurinn, þetta þrjúskublanda sjálfstæði gerir mig brjálaða. Þess vegna ætla ég að reka þig upp í tré hvena sem ég sé þig og svo skulu einnig gera allir hundar sem eftir mér koma. Og alla tíð síðan hafa þrír menn af hverju fimm fleikt lauslegum hlutum í ketti og hundar reka þá ævilega upp í tré. Og kötturinn stendur við sinn hluta samkomulagsins, hann veiður mís og hann er góður við börn ef þú tó ekki of harkalegi í rófun á honum. En stundum þegar hann átta tekur og máninn skín fer kötturinn út í villiskóa eða upp í villitré eða út á villithök, veifar villtri rófu sinni og fer sínar eigin leiðir. Og honum finnast allir staðir óskup svipaðir.